Bonjour les élèves, première leçon de physique, mouvement rotation de première année, soit expérimental ou sciences maths, mouvement de rotation autour d'un axe fixe. Mouvement de rotation d'un corps solide indéformable autour d'un axe fixe indéformable غير قابل للتشويه. Le mouvement de rotation autour d'un axe fixe. Définition. Le mouvement d'un solide indéformable et des rotations autour d'un axe fixe si tous les points de ce système ont des mouvements circulaires dont les trajectoires sont centrées sur cet axe, sauf pour les points appartenant à cet axe. Par exemple, les portes font un mouvement et les fenêtres font un mouvement de rotation autour d'un axe qui passe par الجنب ديال الباب dans l'extrémité de la porte. يكون حاملينو دوك كنقولوا لهم حنا بالدارجه البيزاكرات مفصلات. دونك او بيان نقدروا نشدوا يعني شي دراجه ناريه ولا دراجه عاديه. الا شدينا دراجه عاديه وقلبناها وبقينا كندوروا الرويضه ديالها وتور ديال لاكس ديالها كيلعب بها شي دري، فكتدور حول داك اللاكس داك المحور، وفي هذيك الحاله كتكون الرويضه تدور حول محور ثابت. اما الا كنا راكبين عليها وغادين فهي تدور حول محور يتحرك. دونك les exemples, il y en a plein, les portes, les fenêtres, les roues des voitures, etc. On considère un solide S en rotation autour d'un axe fixe delta, figure 1. On a un corps solide quelconque qui tourne autour d'un axe vertical delta, qui passe par le bas vers le haut, par exemple. On prend deux points de ce corps et fait un mouvement de circulaire. Mouvement circulaire de rayon au M2, de rayon fixe. Mais un autre point qui fait un mouvement circulaire, mais à un petit rayon au prime N2. Dans ce cas, on a N inférieur à OM. نقطة M بعد من نقطة N بالنسبة للأكس. Un peu éloigné, le point M est un peu éloigné et par rapport à l'axe, par rapport au point N. On constate que les trajectoires des points M et N sont des cercles perpendiculaires à l'axe de rotation. هما كيكونوا تنتمي لواحد مستوى un plan qui est perpendiculaire à l'axe delta à trajectoire et le plan de trajectoire est perpendiculaire à l'axe delta. Pour comprendre le mouvement du corps, il suffit d'étudier le mouvement d'un point qui appartient à ce corps. On dit qu'un solide fait un mouvement de translation si chaque segment ABD des solides conserve la même direction au cours du mouvement. Et là, pour un corps qui fait un mouvement de translation بالعربية إزاحة. Si on prend deux points de ce corps et on trace le segment AB ou bien la droite AB, si elle reste la droite AB parallèle à lui-même au cours du mouvement, on dit qu'on a un mouvement de translation. Il y a translation rectiligne et une translation curviligne, même rotationnelle. نشوفوا un exemple هنا درتو. ده mouvement de translation curviligne. لاحظت معايا عندي هاد الجسم هذا على شكل متوازي المستطيلات parallélépipèdes. Donc on a pris deux points A et B à partir des extrémités par exemple. Lors de mouvement, si la droite AB يعني ما تيبقاش باراليل لنفسه، تيبقاش متوازي مع راسو au cours du mouvement، ديك الساعة ما نقدروش نقولوا ان translation. إلا بقى متوازيين غادي نقولوا il y a une translation. دونك غادي نحاولوا نشوفوا هنا. لاحظ معايا اذا دائما تيبقى متوازي الراس، وحنا نرجعوا العمليه باش تبان لينا. au cours du mouvement AB reste يعني parallèle à lui-même et le mouvement s'effectue comme ça. et un mouvement اللي هي curviligne. Donc on a un mouvement curviligne de translation.
Donc هنا وصلنا on dit qu'un solide fait un mouvement de translation si chaque segment AB des solides conserve la même direction au cours du mouvement. Dans ce cas, c'est la trajectoire est rectiligne, le mouvement est translation rectiligne, c'est la trajectoire est circulaire, le mouvement de translation circulaire. Mais هذه ما نقدوش نقولوا un mouvement de translation puisque لقينا مثلا هاد la droite M1 N1 à la droite M2 N2 lorsque le corps tourne les deux droites يعني ne restent pas parallèles, elles ne restent pas parallèles, donc elle a un mouvement de rotation. اختارينا اي نقاط وربطناه بمستقيم اثناء الدوران ديالو، دوك المستقيم كيدور حتى هو وبالتالي ما يبقاش متوازي مع نفسه، دونك ماشي موفمون دو ترانسلاسيون. دونك repérage d'un point solide en rotation autour d'un axe fixe. دونك غنحاولوا نقلبوا على واحد البانت هنا، واش باقي مكتوب عندي بانت، نديرو لي فيشي اوفرير لاحظ معايا هذا دارينا موفمون دو ترانسلاسيون، ولكن هذا ما عندناش موفمون دو ترانسلاسيون. علاش؟ حيت هاد لا دروات ا بي كوب لا دروات ا بي لور دو سون موفمون. غادي زاد غير شويه هاد لابارتي هادي، غادي زادت بزاف دار هاد الجسم هذا، دونك سي با موفمون دو ترانسلاسيون. نشوفوها هنا موفمون دو روتاسيون، نشوفو حتى واش كاينه نو شدنا. شو البيكتشر ايماج وي فين درتو سجلتوش واقيلا ولا ماشي مشكل عندنا. دونك dans l'espace muni d'un repère orthonormé OXY OIGK ou bien OXYZ, le vecteur position OMXI plus YJ plus ZK tel que XY sont les coordonnées du point M. Par exemple حنا في المات كيكون عندنا ان بوين ام هذا، كنديروا الاسقاط هنا كنلقاو اكس، كنديروا الاسقاط هنا لا بروجيكسيون كنلقاو y، كيكون عندنا ديك الساعه اكس y. دونك لو فيكتور او ام كنكتفيو ونكتبوا اما اكس اي بلس y اي جي او بيان كنكتبوا او ام اكس اونتر بارونتيز اكس y. دابا الا خدمنا في الفضاء غادا تزاد لينا زد، هادو كيتسموا لي كوردوني كارتيزيان. مي بور لي موفمون circulaire ou bien rotationnel تنكتفيو ب d'autres coordonnées اللي كنسميوهم coordonnées polaires. هنا كنقول لهم l'abscisse angulaire et l'abscisse curviligne. نشوفهم dans le cas d'un mouvement de rotation pour repérer la position du point M on utilise l'abscisse angulaire θ et l'abscisse curviligne S اللي هو القوس AM. à condition ناخدو هاد لو بوين M à l'instant t égale à 0 كانت في A، وناخدو هاد لاكس كله كوم ريفيرونس دو كالكول. يعني اش كنقصدو بريفيرونس هي اللي كنرجعو من تما كنحسبو صفر، يعني تما الا كانت M فوق A غيكون القوس AM égale à 0 و θ égale à 0. Donc l'abscisse angulaire égale à 0 et l'abscisse curviligne égale à 0. C'est quoi θ? θ est l'angle qui existe entre l'axe OX et l'axe OM. L'angle qui existe entre l'axe OA et OM, θ. Lorsque M change la position, par exemple il revient ici, θ change كذلك. SAM هو القوس AM، l'arc AM كنسميوه l'abscisse curviligne. L'unité de mesure de θ est rad, ça veut dire radian. S en mètre، ما كنخدموش بالدرجة بالدوغري، و S هو قوس طول بالمتر. θ et S varient en fonction de temps. علاش؟ لأن من تتحرك هاد لو بوين M S elle augmente l'arc AM et θ augmente au cours
du mouvement, tel que R est le rayon de la trajectoire circulaire OM. La relation qui existe entre S ou θ, S égale à R fois θ. C'est quoi S? l'arc AM, θ l'angle اللي كيحصر هذاك l'arc, و R هو le rayon de la trajectoire de M في هذه الحالة. دونك هذه غادي نحفظوها مهمة. خاص تكون S en mètre, θ en rad, R en mètre. Vitesse angulaire. كما درنا la vitesse angulaire, la vitesse moyenne V moyenne égale à D على delta T. Donc la vitesse angulaire moyenne العربية السرعة الزاوية المتوسطة هي delta θ sur delta T égale à θ2 moins θ1 sur T2 moins T1. اختارينا هذا البان هذا ونحاولوا نجسدوا لنا هنا واحد الدائرة هي. ناخدو دو زاكس اللي نسميو لاكس اكس ابوبخي يكون بحال هكذا، ونسميو لاكس يكريك هنا. دونك هاد لاكس هذا لاكس اللي غادي نسميو اكس هو لاكس اللي فيه هنا غادي تكون عندنا اكس دو ريفيرونس، سيتي لاكس اكس، هذا لاكس يكريك. واضح؟ lorsque la M enfin le point M à l'instant T1 كاين هنا نسميوها M1. le point M1 هنا à l'instant T2 غادي تكون عندي le point M2 ici. Donc l'angle θ1 هي هذه، l'angle θ2 هي هذه، دايره جوج ما بغاتش تكتبي هنا مزيان. l'angle θ2 donc oméga égale la vitesse moyenne entre T1 et T2, ça veut dire θ2 moins θ1. سوية صعيبة لي باش نكتب بحال هكذا بالسوري، divisé par T2 moins T1. بمعنى آخر كنشدو هاد لونجل هادي كنقصو منها هاد لونجل هادي كنقسمو على الوقت اللي وصلت لينا الام 2 ناقص الوقت اللي وصلت لينا ام 1. هذه هي لا فيتاس اونغولير موين، او بيان نقدرو نسميوها دلتا تيتا سير سور دلتا تي. دونك نحاولو نكملو ديالنا هنا فين وصلنا. دونك دلتا تيتا اون راد، دلتا تي اون سكوند. Donc la vitesse angulaire en rad seconde moins 1. Vitesse angulaire instantanée est le rapport de l'angle balayé par le vecteur position sur unité de temps. دابا إلا كانت ديك دلتا تيتا اللي كنا قبيله داك التغير الزاوية صغيور والمدة الزمنية صغيرة، ديك لا فيتاس angulaire moyenne كتصبح vitesse instantanée. Par exemple, si on veut calculer oméga 2, c'était T3 moins θ1 sur T2 T3 moins T1. نحاولو نكتبوها هنا. دابا لا فيتاس انستونتاني à l'instant 2 غادي تكون عندنا سي تيتا اللي كتحصر لينا جوجية 3 الزاوية 3 ناقص لونغل θ1 sur T اللي غيوصل 3 moins θ T عفوا le temps 1 à condition يكونوا هاد المدة الزمنية صغيرة بزاف وهاد لي زونغل صغيرة غادي تولي لنا هادي لا فيتاس انستونتاني مثلا. فوالا
On a oméga égale à delta θ sur delta t égale à θ I moins 1 moins θ I plus 1 moins θ I moins 1 sur t I plus 1 moins t I moins 1. كتشبه لديك الفكرة ديال في 3 كتساوي يعني la distance M2 M4 sur T2 T4 moins T2 اللي كنا كنديرو في السانكيام. Vitesse linéaire instantanée VI égale à delta S sur delta T هي القوس SI plus 1 moins SI moins 1 sur TI plus 1 moins TI moins 1. Ça veut dire comme exemple là بغينا V3 نديرو S4 ناقص S2 sur T4 moins T2. قوس S4 هي من A jusqu'à M4 ناقص القوس S2 هو من A حتى A2 sur la différence de temps entre هاد les instants. كاينه كونديسيون يكون دايما les instants très rapprochés. حنا نشوفوا un exemple هنا دابا باش يبان لينا. Exploitation d'exemple 1. On enregistre deux points d'un corps solide autour d'un axe fixe. Quelle est la nature du mouvement des deux points? On considère la date d'enregistrement des positions M0 et N0 comme origine de temps. Comparer les angles θm et θn balayés respectivement par les vecteurs de position OM et ON entre les deux instants des dates T2 égale à 2 temps et T4 égale à 4 taux. Troisième question, calculer et comparer les deux vitesses instantanées Vm et Vn à la date T3 égale à 3 taux. Quatrième question, donner les caractéristiques du vecteur vitesse Vm à la date T3 égale à 3 taux. On enregistre deux points d'un corps solide autour d'un axe fixe. On a un corps qui fait un mouvement de rotation autour d'un axe fixe. Et on fait l'enregistrement de deux points de ce corps. Première question, quelle est la nature de mouvement des deux points? نشوفوا l'enregistrement. كاين عندنا في كتاب مدرسي هو هذا. عندنا un corps qui tourne autour sur un axe qui passe par O. عندنا deux points qui appartiennent au même plan et appartiennent au corps. C'était N et M. Lors de mouvement de corps, on a fait l'enregistrement des deux points. À l'instant t égale à 0, N se trouve au point N0 et M au point M0. À l'instant t1, N1 et N enregistre M2, M1, etc. À l'instant t2, M devient M2 et N devient N2, etc. Là, on a 1 cm représente 6 cm. Ça veut dire l'échelle n'est pas réelle. Taux égale à 40 millisecondes. Vous voyez les choses. Donc, là, هنا باش نفهموا أكثر. قلنا taux égale à 40 millisecondes. عبرت ما بين O و N0. La distance من نعبروها غنلقاوها 2 cm. ولكن من نضربوها في ليشيل اللي هو 6 غادي تولي لنا 12 سنتيمتر. دو ميم يعني لا ديستانس او ام 0 هذا هو لو رايون دو ام ار ام رايون دو لا تراجيكتوار دو بوين ام موفمون سيركولير هو 4 سنتيمتر. من نضربوها في 6 تولي لنا 24. اذا من العبار راه غير 2 و 4 سنتيمتر وضربناهم في 6 لان ليشيل 1 سنتيمتر ريبريزونت 6 سنتيمتر. أو كبر لينا سلم حيت هما مصغرين لينا ليشيل على الحقيقة. دونك إلا شلنا دابا هاد لونغل هادي اللي هنا 10 دوغري هي لونغل أونتر أو إم 0 لو ريفيرونس إي أو إم 1 وهي نفس لونغل ما بين أو إن 0 و أو إن 1 دونك 10 دوغري. دونك نقدرو نسميوها تيتا 1 وما بين أو إم 0 و أو إم 2 غنسميوها تيتا 2 ou etc. comme ça. Première question, quelle est la nature du mouvement de chaque point? Chaque point décrit un mouvement circulaire.
la trajectoire d'IALA, c'est un cercle. De même pour M, la trajectoire c'est un cercle, le rayon est fixe. Si on calcule, on mesure OM0, on trouve égal à OM2, OM, etc. égal à 24 centièmes après la multiplication de l'échelle, à l'échelle. Donc la trajectoire est circulaire. Les distances, si on mesure la distance M0, M1 est égale à M1, M2, égale à M2, M3. Donc les distances successives sont égales. Donc mouvement circulaire et uniforme. Première question, c'était très facile. Le mouvement de chaque point est un mouvement circulaire uniforme car la trajectoire est circulaire et les distances successives sont égales. المسار ديال كل نقطة هو دائري والمسافة ما بين جوج نقاط متابعين لكل نقطة متساوي. دونك راها حركة دائرية منتظمة بالضبط. قلنا دائرية circulaire et uniforme منتظمة. شوفوا la deuxième question. Deuxième question, on considère la date d'enregistrement des positions M0 et N0 comme origine des temps. Cette ZN est comme origine des abscisses. سنزيدو هنا normalement ou bien نقولو référence des abscisses. في l'instant t égale à 0 سجلنا M0 N0 واعتبرنا t égale à 0. Comparer les angles θ M et θ N. L'angle qui décrit M et qui décrit N balayés respectivement par le vecteur position OM, هذه شكون اللي دايره OM، هذه شكون اللي دايره de l'angle ON entre les deux instants des dates T2 égale à 2 taux et T4 égale à 4 taux. إلا ترجمنا هذه قال لنا قارنوا ما بين الزوايا اللي غادي تصايبها M واللي غادي تصايبها N ما بين ماذا؟ ما بين اللحظة T2 égale à 2 taux et T4 égale à 4 taux. دونك إلا مشينا للشكل ديالنا حنا نحاولو ناخدو الشكل الواحد فيهم، نديو البان ديالنا attendez non فوالا. قال لنا ما بين اللحظة غادي نسجلو ما بين اللحظة T2 et T4 جو بونس نشوفوها entre اللحظة كوريكسيون هنا بغينا نشوفو هنا قال لنا entre T2 égale à 2 taux et T4 égale à 4 taux. l'angle qui existe entre T2 et T4 غنمشيو نشوفو حنا سيتي هنا T0 T1 T2 T0 T égale à 0 T1 égale à taux غادوز من هنا لهنا داز طو من هنا لهنا كاين دو طو. donc T2 le point M devient M2 et le point N devient N2 et la date devient T2 égale à 2 taux. Et T4 le point N devient N4 et le point M devient M4. غادي ترجع لنا le point M4 ici M نصبروها شويه هاد لو بوين هادي وهنا غادي نحطو كذلك 4 M4 le point M4 وهاهي le point N4. si on trace هاد la droite qui relie le point O et le point N4 et le point M4 donc l'angle balayé entre هاد نكبرو هاد الشكل عندنا باش يبان لنا احسن. donc وهذا l'angle balayé entre T سيتي كبرنا بزاف هنا هذا هو T2 وهذا عندنا سيتي T4. الزاوية اللي دارت OM ما بين هاد اللحظة وهاد اللحظة هي هاد لونجل هادي كي اكزيست هنايا هاد لونجل هادي
هاد لونغل سوا عبرناها من او حتى لام ولا من او حتى لام 4 ولا من او حتى لان 2 ولا من او حتى لان 4 راه نفسها. شنو غادي تساوي لنا هاد الزاويه هادي؟ نقدروا نحسبوا هاد الزاويه كلها ونقصوها من هاد الزاويه هي اللي سميناها دلتا تيتا تي 2 تي 4 موان تي 2. صافدير نقدروا نديرو لها بحال هكذا، هي هاد لونغل هنايا كامله شتيها، ونقصوا منها هاد لونغل اللي درنا هنا نفس عفوا هاد لونغل هادي اللي هنايا دونك هاد لونغل، دونك هاد لونغل هادي هاد لونغل سيتي تيتا 4 موان تي 2. هاد لونغل هادي هي 10 وهادي 10 دونك تيتا 2 ايكال 20. وهاد لونغل هادي 10 حتى هي 30 وهاد لونغل هادي هي 40 دونك تيتا 4 ايكالا تيتا 4 ايكالا 40. اش دينا 40 نقصنا منها 20 غادي تعطينا 20 ونقدروا نحسبوا غير من هنا حتى لهنا. اذا هاد لونغل هي 10 ونزيدوا على 10 هي 20 دونك لي دو زونغل او ان 2 او ان 4 ايكال لونغل هي الميم او ام 2 او ام 4 بحال بحال. Donc j'ai le l'angle voilà entre les dates T2 égale à 2 taux et T4 égale à 4 taux par le vecteur OM et OM2 M4 OM2 OM4 égale à 20 degrés, 20 degrés واضحة. De la même façon, l'angle balayé par le vecteur ON ON2 ON4 راه نفسها égale à 20 يعني même angle. Donc les deux angles sont égaux لأن OM2 la droite OM2 راه هو la droite ON2 OM4 هو la droite ON4 égale à 20 degrés. Donc نحاولوا نشوفوا la question اللي قبل اللي جاتنا 3. Calculer et comparer les deux vitesses instantanées Vm et Vn à la date T3 égale à 3 taux. لاحظ بغينا نحسبوا Vm T3 égale à 3 taux. بغينا نحسبوا Vn T3 égale à 3 taux et comparer les deux résultats. دونك إلا رجعنا لهنا الآخر بغينا نحسبوا عندنا حنا بغينا نحسبوا V دونك غنصغرو شي شوية باش ميبقاش عندنا هذا الرسم كبير بزاف. دونك بغينا نحسبوا قلنا V M في لو بوين عفوا بوين 3 صعيب باش نكتبوها بحال هكذا مي شناهي هاد لو بوين في ام دونك غنديرو ام اللي قبل ام اللي بعد. شنو اللي قبل من 3 هي 2 وشنو اللي بعد اللي بعد 3 هي 4 بويسك عندنا موفمون روتاسيونيل يعني كيرفيلين غنديرو القوس ديفيزي باغ 2 طو بحال داكشي هي تي 4 موان تي 2. لاحظ تي 4 موان تي 2 كاين فيها جوج طو طو 1 بليس 2 طو. هاد لونغل هادي غادي نحسبو هاد الاخر من نفس لا ميثود غادي نحسبو في ان 3 قلنا هادشي كنديروه في 5 بزاف. نفس لا ميثود غادي تبدل ام ب ان دونك سيتي ان ان اللي قبل سيتي 2 اذا 4 بويسك عندنا موفمون سيركولير غنديرو قوس ديفيزي باغ 2 طو. دونك علاش درنا 2 طو حيت تي 4 موان تي 2 ايكال 2 طو. دونك غنحسبو هاد لي ديستونس هادي اللي هنايا نزيدو عليها هاد لا ديستونس هادي اللي هنا او بيان نحسبو بالمسطره مباشره هاد لا ديستونس عفوا نزيدو عليها ونعاودو نقصو من هنا. احسن طريقه نحسبوها من M2 ل M4 la distance بالمسطرة ومن نحسبوها بالمسطرة on va le multiplier par quoi par 6 يعني ما نساوش ليشيل ونقسمو
على جوج طو هي 40 ملي سكوند. ها هي 40 ملي سكوند. الا كبرنا الشكل نتاعنا مزيان ها هو. دونك غادي نحسبو ما بين M2 و M4. ما بين M2 M4 هاد القطعة هادي ونضربوها في 6. سيتي سا. هذا هو ليشيل اللي عندنا. ومن بعد غادي نقسموها على جوج طو. علاش غنديرو جوج طو؟ من هنا لهنا كاين طو ومن هنا لهنا كاين طو. نفس لا ميثود غادي نعبرو هاد القطعة من N2 جيسكا N4 ونقسموها على جوج طو. هادشي اللي درنا هنا في هاد لي فيتاس هادو اللي عندنا هنايا. دونك نرجعو هنا راني حسبتهم هنايا. Donc, VM égale à M2 M4 divisé par 2 taux. Avec l'arc M2 M4, مشيت حسبتو بالمسطرة لقيت 1,4 سنتيمتر. إلا مشيتي للكتاب المدرسي اللي عندكم راه غادي تلقاو فيه 1,4. سينو راه غادي مع إلا صغرتو الفوتوكوبي ما غاديش تجيكم مزيانة. ملتيبلي بار 6 égale à 8,4 سنتيمتر. وحنا ما كنخدموش بالسنتيمتر. On va remplacer M2 M4 par 8,4 10 moins 2. طو عندنا هي 40 ملي سكوند غنحولوها 10 moins 3. Donc VM égale à 8,4 10 moins 2 divisé par 2 multiplié par 40 10 moins 3 égale à 1,05 mètres seconde moins 1. Donc Vn est égal à N2 N4 بنفس la méthode divisé par 2 taux. Avec l'arc N2 N4 il y a 0,7 centimes qu'on va le multiplier par 6 يعني باش نرجعوها للحقيقة 4,2 سنتيم حيت الشكل راه مصغر بستة المرات. Et Vn égale à 0,525 mètres seconde moins. Donc on a calculé les deux vitesses Vm le point M3 ou Vn le point N3. Puisque y a un mouvement rotationnel ou bien circulaire uniforme, donc la vitesse Vm ne change pas, reste durant le mouvement 1,05 mètres seconde moins 1 et Vn égale à une constante égale à 0,525 mètres seconde moins 1. Si on compare les deux résultats, on trouve que Vn est plus petit que Vm ou bien Vm supérieur à Vn. ولا قارناهم بالضبط غادي نلقاو Vm هي الدوبل ديال Vn. وعلاش؟ لأن لو رايون ديال N هو النصف ديال M و لو رايون دو M هو الدوبل ديال N وبالتالي حتى لا فيتاس غادا الدوبل. Donc on constate que Vm supérieur à Vn. Dans ce cas في هاد الحالة الخاصة Vm égale à 2 Vn. علاش؟ لأن لا رجعنا لهنا هذا OM0 لا قسمتي على جوج غتعطيك ON0. إذا المسافة ما بين ON هي النصف ديال المسافة ما بين OM وبالتالي لا فيتاس ديال N هي النصف ديال لا فيتاس ديال نتاع M0 وكذلك لا فيتاس ديال M0 هي الدوبل ديال لا فيتاس ديال N0 نتاع N لأن قلنا لو رايون دوبل الشعاع الدوبل حتى لا فيتاس كالدوبل. إلا كان الشعاع تضرب 3 لا فيتاس تضرب 3. حنا اللي مهم عندنا هو كل ما بعدنا على المحور كتزاد لا فيتاس. هذه هي conclusion. Lorsqu'on éloigne de l'axe la vitesse linéaire V augmente. Donc نشوفوا la dernière question. Donc calculer, voilà, donner les caractéristiques de vecteur vitesse Vm à la date T3 égale à 3 taux. إلا شلنا حنا هاد لي فيتاس اللي حسبناهم في هاد الحالة خاصة راه واخا نحسبو فين ما حسبنا لا فيتاس ثابتة لأن موفمون يونيفورم قلنا حسبناهم في لا دات تي 3. دونك هاد في ام اللي حسبتينا راه في ديال ام على او بوان ام 3 وهادي ان او بوان ان 3. دونك لي كارactéristiques دو فيكتور فيتاس la direction la tangente au point à la trajectoire au point M étudié, le point M3. La direction, le sens c'était le sens du mouvement et le module هي القيمة اللي حسبنا la valeur calculée. Et l'origine هو le point étudié. Le point étudié هي le point M3 علاش حيت في la date T3.
دونك هادي تا هي باينه. Donc les caractéristiques du vecteur vitesse V au point M3, la direction, la tangente à la trajectoire de M3, ماشي 2 au point M3 خصنا نصحوا هادي تولي لنا au point M3, le sens du mouvement, le module Vm égale à 1,5 mètres seconde moins 1 حسبناها, et l'origine le point M3. Si on veut tracer le vecteur Vm3, ce qu'on tangente aux trajectoires au point M3, هيا فين رسمتها بالصفر, كيفاش tangente ce qu'on perpendiculaire au rayon. لو موديل ديالو تناخدو ان ايشيل ونمثلو فيه 1,05 متر سكوند موان 1. الا هادي مثلتها ب 2 سنتيمتر صافي دير 2 سنتيمتر ريبريزونت 1,05 متر سكوند موان 1. هاد ليشيل اللي هو 6 راه ما خدامش بالنسبه لي فيتاس, هذا ديال لي ديستونس. Relation entre vitesse linéaire et vitesse angulaire. La vitesse linéaire V égale à R oméga. Had R, elle dépend du point et V dépend du point. Mais oméga ne dépend pas du point. V est en mètres seconde moins 1, R en mètres, oméga en rad par seconde. Donc la vitesse angulaire à l'unité d'IALA, le rayon toujours en mètres, V en mètres seconde moins 1. Cinquièmement, question 5. Le même exercice calculer la vitesse angulaire oméga à la date T3 égale à 3 taux. Je n'explique oméga à la date T3 égale à 3 taux. On va calculer oméga du point N et oméga du point N à T3 égale à 3 taux. Ça veut dire le point M3 ou N3 non? Voilà, fait le point fois le point. نستعملوا هذه العلاقة. V égale à R oméga, donc oméga égale à V divisé par R. من هنا R غادي تهبط. Donc إلا درنا oméga n غنديرو Vn و Rn, oméga m Vm et Rm. Donc oméga n Vn sur Rn, Vn déjà calculé 0,525 et le rayon Rn et la distance entre le point O et N. لقيناها 12 10 moins 2. فاش شدينا فين درنا نشوف هاد البانت هذا كنا عبرنا هاد المسافة هادي او ان لقيناها 2 وضربناها في 6. نكبرو شي شوية باش تبان لينا مزيان. هي لقينا هاد المسافة 2 سنتيمتر بلا ريغل ضربناها في 6. علاش؟ لأن عندنا السلم هو 6 خرجت لينا 12 سنتيمتر. دونك لو رايون او ان الي كونستونت ايكال 2 سنتيمتر حيت ثابت الشعاع حيت هذه حركة دائرية. دونك هي خرجت لينا. دونك de la même façon Vm oméga m égale à Vm divisé par Rm غتخرج لينا نفس الرقم. إذا كنلاحظوا بأن لي deux اوميغا بحال بحال ميم كو لي فيتاس فاري. علاش كتختلف لا فيتاس؟ لأن لو رايون تيختلف. داكشي اللي تزاد في لا فيتاس كيتزاد في لو رايون. On constate que oméga n égale à oméga m égale à oméga mouvement rotation uniforme. هنا دابا داكشي باش هنا غنستعملو اوميغا لأن à chaque instant les points du corps ont même oméga ولكن ما عندهمش même vitesse. وإلا كانت عندنا mouvement rotationnel uniforme oméga égale à une constante durant le mouvement. تتبقى oméga ثابتة خلال الحركة. Mouvement de rotation uniforme. Le mouvement de rotation d'un solide autour d'un axe fixe est dit uniforme si sa vitesse angulaire oméga reste inchangée au cours de temps oméga égale à une constante. لأن كانت oméga كتبدل راها حركة مستقيمة دورانية منتظمة. Mouvement rotationnel uniforme. ولا كان عندنا un point نقولو circulaire uniforme. On remarque les vitesses linéaires V augmentent lorsqu'on s'éloigne de l'axe de rotation. دابا الا قايمه طبيعه الحركه نقدر نقول بما ان اوميغا ما تتبدلش ثابته بور شاك بوين نحسبوها بزاف لي بوين نقولوا لي موفمون يونيفورم.
Dans l'exemple, oméga n est égal à oméga m est égal à oméga alors que Vm est supérieur à Vn. La relation entre delta θ, l'angle de rotation pendant la durée delta t. لا رجعنا لهنايا ونحاولوا نصغروا باش يبان لنا الشكل ديالنا. دونك الا بغيت انا نكتب دلتا θ، دلتا θ الا قسمتها على دلتا t كنا سميناها هذه هي اوميغا موين. دونك la vitesse angulaire moyenne égale à delta θ sur delta t. Si on multiplie delta θ par oméga moyenne, donc delta t par donc delta θ عفوا هنا égale هذه تطلع هنا donc oméga moyenne multiplié par delta t. هاد la relation elle est vraie pour tout instant غير من تكون عندنا موفمون يعني روتاسيونيل انيفورم. علاش موفمون روتاسيونيل انيفورم؟ لان اوميغا موين ايغال اوميغا ما تتبدلش. ولكن الا كانت عندنا موفمون روتاسيونيل يعني ني با انيفورم صافي فاريابل، ما عندكش الحق تكتب هاد لا رولاسيون. عندك الحق تكتب هذه سيتين اوميغا موين يعني فيتاس انغولير موين، ولكن هذه ما عندكش تكتبها، عندكش الحق تكتبها الا كانت عندنا موفمون يعني روتاسيونيل انيفورم. ديك الساعه نقدو نحيدو هذه وتولي لنا اوميغا ملتيبلي بار دلتا تي. هذه راه صحيحه الا كانت عندنا موفمون روتاسيونيل انيفورم او سيركولير انيفورم، حيت ديك الساعه اوميغا موين ايت ايغال اوميغا. دونك هنا غادي نقدروا نكتبوها هي delta θ égale à oméga multiplié par delta t pour les mouvements rotationnels uniformes. Application: calculer delta θ entre t1 égale à tau et t6 égale à 6 tau. Dans l'exemple 1 لاحظ إلا رجعنا هنا نكبروا الشكل ديالنا شي شويه ولا بلاش ما بين t1 ها t1 هنا جا و T6 سنقلبوا على لو بوان M6 ها N7 صافدير هذه هي N6 هذه هي M6. إلا ربطت بيناتهم باش يبان لينا مزيان ها هي لو بوان M6. لو بوان M6 غنكتبو هنا M نجيو تحت منا ونكتبو 6. سيتي لو بوان M6 هادي. دونك اونتر نكبر شويه الشكل باش تبان لينا. دونك بغينا نحسبو يعني سي كوا نرجع شويه نشوف. انا ابليكاسيون كالكي دلتا θ اونتر t1 ايغال ا تو اي t6 ايغال ا 6 تو. نرجعو للاخر ما بين t1 ما بين هاد لانستون اللي غنعلمها بهذا هاد لانستون هادي سيتي θ 1 وما بين هاد لانستون هادي t1 شحال فيها من هنا لهنا، حيت حنا من هنا كنحسبو الزمن، من هنا كاين طو و t6 شحال فيها 1 طو 2 طو 3 طو 4 طو 5 طو 6 طو. دونك t6 هي 6 طو و t1 ايغال طو. وبغينا نطبقو العلاقة مباشرة الأخيرة اللي توصلنا ليها دلتا θ égale à oméga fois delta t. هنا راه اون فا ان بوان هنا باش تكون عندنا لا ملتيبليكاسيون. مي هاد دلتا تي علاش درنا بعد هاد العلاقه؟ لان عندنا موفمون سيركولير يونيفورم ديال لي بوين، وبالتالي لو كور فيها موفمون روتاسيونيل يونيفورم، عندنا الحق نديرو هادي. دونك دلتا تي سي تي 6 موان تي 1. دونك دلتا θ égale à oméga multiplié par t6 moins t1. On va remplacer T6 par 6 tau et T1 par tau. Donc oméga égale à delta θ à oméga 6 tau moins tau égale à 5 tau. ممكن نكتبوها نيشان T6 moins T1 هي 5 tau. Donc oméga هادي 5 tau ها هي 5 multiplié par tau. كلشي عندنا دلتا θ 5
اوميغا نتاع لي بوين بحال 4,37 multiplié par taux هي 40 10 moins 3 égale à 0,864 rad. Deuxième méthode, entre T1 égale à taux et T6 égale à 6 taux غنمشيو نقلبو على لونغل ما بين هذا T1 هادي و T6 اللي فيها M6 ما بين M1 و M6. شحال عندنا لونغل؟ ها 10 ها 20 ها 30 ها 40 ها 50. دونك عندنا 50 وحنا قلنا بأن إلا عندنا بي دونك نكتبها هنا بشوية راه بي تاهي بي لي 3.14 بي تتوافق لينا تتوافق لينا 180 دوغري وحنا عندنا 50 دوغري 50 دوغري شحال كتوافق لينا واحد لونغل يعني نقدروا نسميوها دلتا تيتا عفوا نسميوها delta θ. Si on veut delta θ, c'est des 50 degrés multiplié par P divisé par 180. Donc delta θ égale 50 degrés مضروبة في P مقسومة على 180 degrés. C'était 180 هادي. غتخرج لنا واحد القيمه انا نكتبها في الباور احسن. دونك دلتا تيتا ايغال M1 l'angle qui existe entre OM1 et OM6 égale à 50 degrés. دلتا تيتا ايغال خصنا حنا نخرجوها بالراد 50 multiplié par pi divisé par 180 égale à 0,873 راد. نفس لا غولاسيون نفس لي ريزلطا اللي عندنا هنا درنا لا غولاسيون هنا درنا جيومتري. دونك هنا نتوقفوا في باراغراف 3.2 بيريود اي فريكونس هادي تخدم لينا بالنسبه للاخر وكنتمنى نكون فدتكم والى اللقاء.